Nunga tipak parhundul ma amang pande nami. Molo dung tipak parhundul ma amang pande nami, lingling hamuna ma jolo, lingling hamuna. Mauliate ma amang pande nami, tangkas do lingling bege hami. Dohonon nami ma hamu pande raja di hami. Amang pande nami, dison huparade hami do baju panungkunan. Dalan nami manogu hamu tu tonga-tonga ni pogu ni alaman nami. Pangantaran ni anak boru di hami dohot manjalo pasu-pasu sian Debata dohot pasahathon elek-elek nami tu Debata marhite hamu. Mangarade ma boru nami pasahat hamu. Gabe ma tutu angkup ni na horas. Luluan bolon na pinor sangapan na tinumpahan ni Amanta na martua Debata. Dison amang bona ni hasuhuton, tangkas dipasahat hamu tu hami raja di pargonsimuna, i ma panungkunan, piga sandi, rap dohot na saisina. Asa jumpang ma hata ni natua-tua na mandok, tuak ma inna parnadolok, martungkothon siala gundi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, i ma antong sihulahulanta sian ulu. Jala i ma na tapamasa di parnangkok ni mata ni ari on. Asi ma antong roha ni ompunta na martua Debata. Nangkok ma di hamu hamoraon, nangkok ma di hamu hagabeon, nangkok hasangapon, nangkok suang songon i sada ni roha. Asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tariashon hamu ma hasuhuton nami sidok boti hami. Amang pande raja, partarias na malo, parindahan na sunsut, parlompan na tabo, nialap manogot ni taruh batari. Sitangkasna amang pande nami, partangiangan ni bona pinompar ni parsadaan Ompu Raja Mora Pangili se-Jabodetabek do hami, dohot pelantikan pengurus. Songon i ma sitangkasna ma. Mauliate ma hasuhuton nami. Di na mangulahon partangiangan syukuran di pomparan ni Marhum Raja Pangili. Asi ma antong roha ni Debata, dioloi ma antong, ditangihon ma pinta-pintamu dohot elek-elekmu. Di madao na songon ni roha sian parbadanon, tarlumobi suang songon i nang sian partondion. Jadi amang hasuhuton nami, lehon hamu ma jo partingkian tu hami. Asa hubuat hami jo i ma sipitu lili sipitu gondang. Dalan do ni elek-elek pangidoan tu Amanta Debata na so maralo tu patikna i. Jadi ndang manortor dope hami dison, annon pe amang hasuhuton nami hupasahat hami panortoron tu hamu. Martangi-tangiang ma hita, mauliate. Mauliate. Mauliate, titah hamu ma gondang. Mauliate ma amang pande nami. Amang pande nami. Alu-aluhon ma jo tindu tu Debata, mulai jam 10. Mauliate amang pande nami. Hami pinompar ni Mora Pangili na sian Samosir, dipodahon ompung nami tu hami, pantun do hamu dua, tois do hamu. Diajarhon do tu hami asa gabe hami boi parbatak, parmahan na so marbatahi, pamuran na so marumpari, parhatiha na so monggal, parsibolatan na tigor. Poda ni ompung nami asa sude maresa tu hami be. Alu-alu ma tu ompung nami Mora Pangili. Mauliate ma amang pande nami. Hami maringanan di tonga-tonga ni natorop. Asa tongtong hami boi marsaor di lingkungan masing-masing. Alu-aluhon ma jo tu natorop. Mauliate ma amang pande nami. Sianjur mula-mulana, Sianjur Mula Tompa. Marmula do na uli na denggan, marujung do songon tali. Asa sude hami pengurus on boi mangkobasi bagasan na di bagasan haulion. Baen ma gondang mula-mula i. Manortor hita di tempat, di tempat. Amang pande nami, uduti ma muse gondang somba-somba tu Debata Raja di na bolon, asa boi hami tongtong dapot parsaulian ma tu Debata. Marputar hita di tempat masing-masing tolu hali. Mauliate amang pande nami. Uduti ma muse gondang simonang-monang. Asa monang hami maralo musi, talu maralo dongan. Baen ma amang gondang simonang-monang. Amang pande nami, naeng mangaliat ma hami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, liat nang hamoraon, tu sude hami pinompar ni mora Pangiling, marboru dohot bere, ibebere, na ro na jabu-jabu. Baen ma amang gondang liat-liat i, pinasahat ma tu ketua na baru, untuk pasahathon. boru Siallagan, sahalak tua Marbun boru Simbolon, ninamu Marbun boru Sanggar. Amang pande nami, baen ma gondang sipangulahon. Saudara pemirsa, terlihat pada momen ini, momen penyerahan cenderamata kepada ketua lama, yakni Bapak Juiper Marbun. Terlihat pada momen ini, Bapak Lasro Marbun mengucapkan terima kasih atas nama seluruh Pomparan Mora Pangili se-Jabodetabek kepada ketua lama. Beliau didampingi oleh Ketua Panitia Bapak Salomo Marbun dan juga Ketua Umum baru, yakni Bapak Mangaraja J.M. Marbun. Saudara, seperti kita ketahui, Bapak Lasro Marbun adalah salah satu tokoh pejabat yang sudah cukup dikenal di tingkat nasional, dan beliau saat ini bertugas di Pemprov, Pemerintah Provinsi Sumatera Utara. Beliau terlihat sangat sederhana sekali hadir bersama ibu di acara ini. Tubu ma holong di nasida mangkubasan hami. Tubu ma kemampuan di nasida mangajuaju hami sude anggota. Jala ditamba Debata ma pasupasu tu nasida, asa boi nasida pargajuaju na balga mangulahon adat tu punguan nami. Baen ma amang gondang sompasompa i. Siteringumbu. Mandok mauliate ma hami saluhutna. Pomparan ni ompunta Bona Pangiring Marbun. Jadi hami atas pengurus baru, rap dohot angka natuatua, mandok mauliate ma tu Amanguda, asa anggiat ma tu joloan on anak ma Amanguda na boi panungkunan, jala boru ma na gabe boru pangulaean. Adong dipatupa hami dison ulos dalam martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat ma jumpang na di luluan, dapot ma di jalahan, hipas-hipas ma uda di partaritoan. Denggan ma ulang nang di tangiang ni gareja. Ate Amanguda. Suang songon i nang Inanguda, anakku si Bisar, anggingku Bapak si Denis. Martus nami. Martus nami songon dolok, marpanggual songon rura. Asa jumpang na di luluan, dapot na di jalahan. Naeng ro ma hami pengurus baru pasahathon ulos tu panitia nami. Di bagasan asi dohot holong dohot tangiang, anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu dengganna, lam dos ni roha, songon tema na di bagasan di tingki on. Saroha sapingkiran ma di sude Marbun, boru, bere dohot ibebere. Di tingki on ro ma hami pomparan ni ompunta Mora Mangili di hamu pargonsi nami. Asa di bagasan asi ni roha, di bagasan hahipason ni hita ganup, di bagasan hagabeon, di bagasan hasangapan, las ni roha, i ma sipangidoanta tu Debata. Baen ma gondang mula-mula. Baen ma. Mauliate ma. Nunga dibaen ho amang pargonsi gondang hasahatan tu Debata. Naeng ma hami nian di sude di angka na marhahamaranggi, asa mangaliat hami ganup. Baen ma gondang.